Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирэ информационный бири күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бүгүн цифровой алмаз төрдүс федеральный форум саҕаланна. Оскуолалар көҕүлээһиннэрин куонкуруһугар кыайан Нам улууһун сэттэ оскуолатыгар медиа-кииннэр арыллан үлэлиэхтэрэ. Горнай улууһугар профессионаллар 225 диэн идэн талыыга чемпионат хас даҕаны түһүмэҕинэн ыытыллар. Республикатааҕы доруобуйаларга хааччахтаах оҕолору чэбдигирдэр киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэригэр кэлим чэбдигирдэр үлэни тохтоло суох ыытар. Портал 467 киһи мантан 386 оҕо, 281 улахан киһи эмтэниини ааспыттар. 2023 сыллаахха киирбит чэбдигирдии программата тупсарыллан, билигин сүрүн болҕомто хас биирдии оҕо интэриэһигэр ууруллар. Маны тэҥэ билигин кураторство диэн үлэ саҥа халыыба киирдэ. Киин куоракка республикатааҕы волонтер-медиктар форумнара саҕаланна. Икки күн устата дискуссионнай былаһааккалар тэриллиэхтэрэ. Форум араас теманы таарыйа, фроҥҥа, тыылга көмөттөн саҕалаан ковид пандемиятын содулугар республика оройуоннарыгар, нэһилиэктэригэр волонтерствоны сайыннарыыга тиийэ. Билигин хамсааһыҥҥа 160 тыһыынчаттан тахса волонтер баар, салаалар Арассыыйа аҕа уһун эрэгийиэннэр арыллан үлэлии-хамсыы тураллар. Онтон Саха сиригэр үс тыһыынчаттан тахса киһи киирэр. Кинилэр бэйэ баҕа өттүлэринэн дьону эмтииллэр, араас көмөнү оҥороллор. Медицина волонтердара отон хим биир хотору медицина эйгэтигэр үлэлиир быраастар, сиэстэрэлэр буоллахтара дии. Ол иһин кинилэр эрдэттэн били опыт ылаллар, практика ылаллар, бэйэлэрин курдук единомышленниктарын училы эттэххэ көрсөллөр, оннуттан көмөлөһөллөр, хайылар оттон будущем хайдах үлэннэн үлэлииллэрин оттон бартын көрө-билэ кэтии сылдьар буоллахтара дии. Араас биһиги акциялары ыытабыт, тэрээһиннэри ыытабыт, оскуолаларга, лааҕырдарга холобура бараммыт биһиги араас лекциялары, квизтары иҥин ыытабыт. Ону тэҥэ биһиги партнердарбытыгар, холобура балыыһаларга даҕаны биһиги онно быраастарбытыгар, сиэстэрэлэрбитигэр көмөлөһөбүт, көмө буолабыт. Маны тэҥэ бүгүн цифровой алмаас төрдүс федеральнай форум саҕаланна. Тэрээһин Арассыыйа Һөттүөн эрэгийиэниттэн 2 тыһыынчаттан тахса сыыппара эйгэтин IT салаатын бастыҥ специалистэрин түмүө. Суолталаах түгэнинэн Ленскэйгэ IT-центр арыллыыта, Тинай турукта волоконно-оптическай сибээс ситимин арыллыыта, Арктика сайдыытынан төгүрүк остуол, пилота суох көтөр авиация панельнай сессията буолуо. Тирэхтээх сайдыы хотугу пуорум иитинэн Аляска Сибиир авиатрасса нэһилиэстибэтин ырытарга төгүрүк остуол ыытылынна. Экспертэр судаарыстыбалар икки ардыларынааҕы бииргэ үлэлээһин үөрүйэхтэрин тастастылар. Ону тэҥэ Арассыыйа уонна Америка холбоһуктаах ыстааттарын дойдуларын икки ардыларынан аныгы доҕордоһуу көтүүтүн хаҥатар уонна сайыннарар кыаҕырыттылар. Ол ураты от ыйын 2026 сылга былааннаммыт Алсиб 2.0 авиаэкспедицияны сиһилии ырыттылар. Экспедиция Илин Арассыыйа уонна Америка арҕаа өттүн икки ардыларыгар доҕордоһуу сибээһи уонна бииргэ үлэлээһини сайыннарар сыаллаах. Араас регионнартан, араас дойдулартан тахсан бу Хотугу форум үчүгэй площадка, платформаны биэрэр, дьону түмэр кыахтаах, регионнары түмэр кыахтаах. Балаҕан ыйыттан дьэ кэпсэтии бөҕөтө бара турар. Араас идеялар бааллар, холобура Иркутскай областан энтузиастар кыра самолеттарынан Аляскаҕа көтөн тиийиэхтэрин баҕараллар. Ону истэннэр Америкаҕа били урукку доҕотторбут чоҕо биһиттэн бу Америкаттан сэрии ханаҕа самолеттарынан Красноярскайда кэлиэхпит этэ диэтилэр. Иннигин гынан олору кэпсэтии, ол тула кэпсэтии билигин буолуохтаах. Кырачаан оҕолор аан маҥнайгытын үөрэх билии аартыгар үктэнэр тэлтэлэрэ оҕо уһуйаана буолар. Үөһээ Бүлүүтээҕи бэһис нүмэрдээх Кэнчээри уһуйаан быйыл биэһэн сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Үбүлүөйү бэлиэтиир үөрүүлээх күҥҥэ уһуйаан аан маҥнайгы сэбиэдиссэйэ Евдокия Григорьевна Фокинова аатынан мемориальнай дуосканы арыйдылар. Мэҥэ тааспыт арыллынна Үйэ аҥаарын устата бу уһуйаан хайдах уларыйан, сайдан испитин историятын уонна үлэлээн ааспыт дьон туһунан ахтыылары биир кинигэҕэ тиһэн сүрэхтээтилэр. Кэнчээри детский сад билигин анаммыт кинигэ таххыбытын дьахайдаан кэрэхсээн тураммыт биһиги бүгүн олордубут манна иһиттибит дьоннор ахтыыларын воспоминанияларын уонна оттон ити кинигэҕэ оһоруллубут ахтыылары көрөммүт биһиги мин адьахайдааҕын ийэбинин киэн тутта санаатым. Хас биирдии үлэһит уһуйааннарын туһунан олус сылаастык кэпсииллэр. Коллективпыт билигин сүүрбэттэн тахсабыт, отуччабыт. Бары иллээхпит-эйэлээхпит, туары буолла даҕаны көмөлөсүһэбит, утренниктарга бары бииргэ тэҥ биир киһи курдук киэргэтэбит, оформление буоллаҕына, таһырдьа тахсан үлэлиир буоллахпыт, бииргэ тахса үлэлиибит. 14 сылы быһа үлэлээбит буолан барыта билэр көстөр дьоннорум. Ол иһин били бэйэбит биир семья курдук буолан бу, бу детсадпын ордоробун. Мин бу детсадка үс оҕом сылдьыбыттара. Улаханым билигин студент, ортокум ахсыс класс уонна кырам иккис класс. Наһаа үчүгэй баспытааталларга сылдьыбыттара. Людмила Владимировнаҕа уонна Валентина Васильевнаҕа уонна Дария Николаевнаҕа сылдьыбыттара. Наһаа үчүгэй баспытааталлар. Ынырык күүскэ таптыыбын. Оҕолорум билигин даҕаны өйдүү саныы сылдьаллар, баспытааталларын куруук көрүстэхтэринэ дорооболоһоллор, үчүгэй баайтык саныыллар. Оҕо саҥатынан чугдаара туолан, инникитин өссө да үрдүк чыпчаалларга дабайан уһуйааммыт үүнэ чэчирии турдун. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Уус Алдаҥ улуустааҕы киин балыыһаҕа быйыл сүүрбэҕис исписэлиис үлэлэрин саҕалаатылар. Олор истэригэр тоҕус исписэлиис «Земскэй доктор» программанан үлэлээн эрэллэр. Бу туһунан биирдэлээҕим Айаал Макотин салгыыр. Киин балыыһабытыгар улуустааҕы мэдиссиинэ колледжын бүтэрбиттэри ааҕан туран, хаһааҥҥытааҕар да элбэх исписэлиис үлэтин саҕалаата. Оттон бүгүҥҥү туругунан бу бырааспыт, быраастарбыт укомплектованностара хоһун бырыһыаҥҥа таҕыстыбыт. Оннуттан средний медицинскэй персонал бу хаҥас специалистар кэлэннэр тоҕо бырыһыаҥҥа таххан олоробут. Оннуттан младший медперсоналга биһи 100% обеспеченный буоллубут. Биһи быйыл 14 специалистпит медколледж филиала бүтэрэн эмиэ улахан кадровай булаппытын сапта. Быһи средний персоналбытыгар бу именно медсестралар 14 медсестраны трудоустрою гынныбыт. Ол курдук саҥа үлэтин саҕалааччыга биллэн турар барыта сонун, ардыгар уустук да буолуон сөп. Холобур, терапевт үһүс учаастагар үөрэҕин быйыл бүтэрбит кыыс дьаарбаҥканан үлэ булан атырдьах ыйыттан дьону эмтиир үлэтин саҕалаабыт. Настаабынньыктарыгар махтанар. Наставниктаахпыт аха. Хайаан да наставник, наставник берэллэр. Ата миэхэ билиэн бары терапевтар бары көмөлөһөллөр. Кимиэхэ баҕар суруйабын, кимиэхэ баҕар эрийэбин, оччоҕуна көмөлөһөллөр бары. Тугу билэллэринэн үллэстэллэр, этэллэр. Оттон Земскэй доктор бырагырааманан биэс быраас, биэссэр, акушер, икки мэдиссиинэ сиэстэрэлэрэ үлэлээн эрэллэр. Олохтоохтор ордук психиатр-нарколог баар буолбутугар үөрдүлэр. Биһи манна наркологическай ыарыылаахтары быһаарабыт. Профилактическай уонна диспансернай дьоннордоохпун. Учуокка турар. Уонна медицинское освидетельствование оҥоробут. Уонна профилактическай тэрээһиннэри ыытабыт. Мантан инньэ булчуттар, суоппардар ыспыраапка сэтиһэ куоракка тиэстиэ суохтара. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Оскуолалар көҕүлээһиннэрин куонкуруһугар кыайан Нам улууһун сэттэ оскуолатыгар медиа-кииннэр арыллан үлэлиэхтэрэ. Биир оннук киин Виталий Артамонов аатынан Хамаҕатта Саха-француз лицейгэр баар буолла. Люмьер медиа-киин лицейга рукосыллартан үлэлиир, манна оҕолор бырайыактары, подкастары, хаартыска, видео, репортаж оскуола хаһыатын таһаараллар. Онтон бу саҥа бырайыагынан 300 тыһыынча солкуобай көрүллэн, эбии оборудование ыллылар, дрон, камера, айпад, микрофоннар. Медиа-киин нөҥүө информацияны уонна аныгы технологияны баһылаан үөрэнээччилэр айар дьоҕурдара үрдүүрүгэр тирэх буолуо, айымньылаах үлэҕэ кынаттыа. Французскайдыы люмьерный свет диэн буолар. Биэс оҕолоохпун, арааһынай оруоллаахтар. Оператор бар, монтажер туһунан, аудио редактор бар уонна сценаристаахпыт. Биһиэхэ именно тиийбэт эбит диэн проблематтан тахыбыппыт ити проекка кыттарбытыгар. Ону үрдүгү устарбытыгар били оскуолабытын игин ыһыахтааччыбыт игин ылаайы ыһыах онно туризм буолар. Онно үөһэттэн устарбытар биһинар дрон көрдөһүрээччибит. Биир төрөппүппүтүгэр бар, билин бэйбитигэр баар буолла, онда саас күһүн оҕолор мероприятиялар элбэх, ону устуохтаахпыт, онно биһи нэһилиэги кытта үллэһэбит, оннуттан улууска буолар эмиэ событийный мероприятияларга устабыт, устарга бэлэммит. Эрсан Гуляев уруһуйа космоска көтүү уруһуй Союз МС-28 хараабыл корпуһун киэргэтиэ. Онтон уол аҕатын кытары космическай ракетаны ыытыыны көрүөхтэрэ. Космонавтика историятыгар бу маҥнайгы көстүү Роскосмос уонна Unity пуонда холбоһуктаах проектара искэ ыҥырыылаах оҕолору өйүүр сыаллаах тэриллибитэ. Норуоттар икки аларнааҕы бырайыак Арассыыйа 14 дойдутун биэһэн куораттарын оҕолорун түмтэ. Эрсан Куляев Персик куоскатын ааспыт сылга реабилитация кэмигэр уруһуйдаабыт. Байконурга уол маны тэҥэ Тыайа оскуолатын үөрэнээччилэрин баҕа санааларын суруйбут кинигэлэрин илдьэ барары былаанныыр. Оҕолор баҕа санаалара туолуо диэн бигэ эрэллээхтэр. Горнай улууһугар профессионаллар 2-сүүрбэ диэн дэнин талыыга чемпионат бу нэдиэлэттэн саҕалаан тохсунньу 23 күнүгэр диэри хас даҕаны түһүмэҕинэн ыытыллар. Күрэхтэһиигэ үөрэнээччилэр уопсай 24 хайысхаҕа тургутуһан көрүөхтэрэ. Бу күрэхтэһиигэ оҕолор лабораторно-химическай анализ, сылгы сиэлиттэн оҥоһуктар, хаарскаҕа түһэрии, дизайн, туризм курдук хайысхаларга билиилэрин тургутан, сатабылларын сайыннаран күрэхтэһиэхтэрэ. Ол иһигэр бастакытын ыытыллар баһаатай буолуу компетенцияҕа икки күн устата Людмила Лукина аатынан оҕо эбии үөрэхтээһин киинигэр киирсэллэр. Биһи оҕолор в будущем как вожатые хайдах должны себя представлять, хайдах тугу оҥоруохтаахтарын, хайдах оҕолору бэлэмниэхтээхтэрин көрөбүт. Вожатый диэн активнай, общительнай, чиэһинэй, справедливый киһи буолуохтаах. Аны биһи конкурспут именно ол характеристиканы оҕо хайдах көрдөрүөхтээҕин көрөбүт. Бастакы күҥҥэ оҕолор бэйэлэрин этэрээттэрин киэһээҥҥи мероприятиеларыгар буолар сценкаларын, туохтарын көрдөрөллөрүн биһиги оценкалыыбыт. Онтон иккис күннэригэр кинилэр бэйэлэрин этэрээттэрин гербаларын уонна совместнай акция «Мы вместе» буоларын эмиэ көрдөр көрөбүт уонна сыаналыыбыт. Бэрдьигэстээхтээҕи Афанасий Осипов Семен Данилов аатынан орто оскуолалартан уонна улуустааҕы гимназияттан биирдии активистар кэлэн бэйэлэрин холонон көрөллөр. Кыттааччылар бары бэйэлэрин бастыҥ хаачыстыбаларын көрдөрөргө дьулуһаллар, кыайыылаах республиканскай таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттар. Осипова оскуолаттан кэлэн олоробун, председатель активистов буолабын, Кэскил диэн организацияҕа сылдьабын. Мин бэйэм оскуолам аатын чиэһин көмүскүү кэллим. Онно бу вожатская деятельность диэн туохха бэйэбин холонон көрөн, баҕар ситиһиини хайа ситиһэммин республиканскай күрэххэ кыттарым. Тэрээһини улуус үөрэҕириитин салаата уонна эбии үөрэхтээһинин киинэ ыыталлар. Бу чемпионат Горнай улууһун үөрэнээччилэригэр бэйэлэрин талааннарын арыйарга, идэлэрин талыыга сөптөөх быһаарыыны ыларга көмөлөһөр ураты тэрээһин буолар. Маннык күрэхтэһиилэр эдэр ыччаты өйүүргэ, сайыннарарга улахан суолталаахтар. Арсена Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Нумутинник көрсүөххэ диэри.